Efaka. Kocha. Kwazira. Tiye. Nikunoneza ngere nayo nangobuze. Obwavu buli kunma era atopola yoko emitwalo waire nagiti. Tisobola kuwa sente nze nimwe avunze sente zena. Sente de wali bakakuwa neno wadimazewo. Waye, zeze sente. Waire. Era oze kuwena musada nayo nakuwa. Ansira. Oze kuwena musada. Ansira. Nakola ti ambaire nguze ni bu glucose. Nanenzo nuneko. Ambaire ngulakaire woko kubutintini. Owe yankobe ile mbu bulungi. Ate glucose ndina kolola mpa. Ayi bwakunyo bwa munindo. Ota bwa munindo. Chokola. Okolo ogema kubutintini. Wata munindo. Ati batyo. Okolo Awatyo. Obule bulungi. Bulungi no. Mwana che. Ata chiye. Bomba klati ya man. Ata bayira chiwe. Nenda kutapira iwe. Oina kukusente de watereka. Nina sente. Oina sente mekaye. Nina deni neve. Eyo dena tamuchibe oiba na yeye yomutatu gwange. Akaiba akaliyo. Eri yemitwalo 10. Badi mba muchibina. Ata musada kwenda. Oina bameka. Nina wasada but nina atunda amalwa. Aye byama nsirike. Naba natunga eguluwera. Yeno mulina. Oifere. Deni olowegali akanika amagali. Yena boyfriend wange. Deni naba no wundi ya mwani. Kanonga kakabi. Kubya. Naba. Nole Omuwadde. Ayo beyo kankobere bya sente. Nkobera sente nina dolina. Nina esente denkobe yo waliwe diri emitwalo 10. Naba ne dindi. Waditawa. Wadita stocks olibona Musa oyangere. Yebigere. Me mu uniform de nasomera ngamu. Mwediri ede dindi. Dani ya dindi. Odaja wale. Nani mubanda akasente. Nini kakolanga na kanto Musa ke yankobere yangu ndikaida kwalisiya ebyama bina. Uzanje dojo ditole yo dikozese tidenda. Kale. Dikozese mani. Mwana na peleshi. Yamani yandara sandara nandara.